Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uni orang ba udai uba DK Yau Pniau uba na Mau Kurwat Southwest Kasils District ubalawan kiu syagani ganong ba Shillong ban yakendu yakinong pathai kubor ha Shillong Press Club haga khat pratering mtau benail ber arjar khat kendai. Hagajing keren bagi nong pathai kubor uni orang ba ulai tu bakat kum ka RTI ka ba ulapan na katana revenue ulalap bakajing hi ka babu ya ka jilla Meghalaya ban penbet yo port usam bat ka jilla Assam namar ka jilla Kamdon ya ki jing tho ban pentikina yalau jong uport usam kat kum ka RTI lalap ban nado usnem khat khandai spa anyu puar hado usnem arjar khat nyo hado arposien kaladon ka jingya kendu hapdeng ki he jong ka sarkar Assam ban Meghalaya nrei kini ki jingya kendu ki syusa tang ha ka jingya keren shim lala satia ban penbet yo put usam hapdeng kini ki artli ki jella Hadin bang lalai RTI hudu benai setembar lalai asin hi nakari bini departemen namar bah bangalek na kongru shimla yo lut ki jubab ki budian yang lalai biasa sisin hudu ban te pada kataru kat kini jingkli bang lalai nga romang shimla yo lut nakari bini departemen namar itu anaba mat kiset na political department. Kemudian kong pengakuan kalau ya ke exact area in square meter ya ke jela jungi ha porba ya kelak nak Assam. Angkat buat kidulir iba labannya ke naki likely ki autonomous councils. Kemudian ke hills jadi hills buat Kasils. Dia keturu adu mutah kami sembahyang sokar krian. Kabar kedai ki boundary pillars ki Jaka district wise ki balai menjur habda ka Assam bat Meghalaya ki bala depenian ha por be pia ka Meghalaya bat Assam itu orang semaya kabalai point gelombang ki Jaka district wise ki bala syak lun jubor ha ka Assam adu bala wilayah ya kejelah jong jela Meghalaya ketur ngam simlayo naka sarkar mangayo di tengah official meetings ibalalong nadu khat khandai spa nyo puar hadu arajar khanyo mu chief ministerial meeting kelong arpusin kijeh krano pleka sambat Meghalaya chief secretary meeting kedong jong ka sambat Meghalaya long newsen but nodal officer meeting dang license kita ke Bangladesh. Kau ke Bangladesh ke jengkli ke topographical area jo ka state ke jengi hadin bakara lasyak ni hosya lun jaka mana puara ka Assam. But ya ka actual physical mapping diagram data ya ketur ikram ai. Kamu bagi kendan sarkar Meghalaya. Te habayade kene ngasoleran marwa kumlo kengi muka education department kan high school ikna school ban undroi kamap Meghalaya aba tanya kamap jong katno kalong ka area juga state jong lajong ngindon te kemudian ikna school fadu ke kamap beladon nadu kis sampusnem syahin katur kalong kapkai ni kalong ba Meghalaya jungi kalau siap diang ya kejela kleput sama dulu senang kalau yang baklalut nadu kinong elam jungi kinong elam ki state kan dejar ketengin no di founder ide nadu kinong elam juga PHLC HSPDP baklek man manya ya ke hill state kleput sama kalau yang akan file ini nama ngasut haji di port election nadu port mendak samlah hadu mutama orang ba menurut ladi port election baru political parties kilawan hala bestang yupu dusam kabah tum jam rela ada election mat jar di othya bat kim dulu kinu remedial steps bakin thaulat kumlo bangin lebyang ki ba ni kerang ba mensiwa kila lebaklah dewan kono sarkar kajuhi job mono nung ikmar kajuhi lagi dia na diskonsil ni naka State Assembly.
Hagani kejing ya kenduk bat kinong pathai kubor uba diki yau pniau ulapan pauru ya kejing yo RTI halor ka bha yo kam yo jam hagabala bha saupho na kispa ya ki hazi jaintia bat saupho na kispa ya ki garo halor kani uni rongba ulo ong ba kinong yalam ha kisnem ba yo ya ka jala lajong kila bakla ka rukam bha hagabaya dai pat bat kejing thau ya ka district selection committee belasdang nadu ka snem khat khandai spa prapuar uni rongba ula ong ba kejing long dekhot daki rio san perthei kalawan ra ya kejing bem ya ha ka rukam thungkam ya kisamla ai bang liok kumut la pas ka khat a la pas ka khat a per Januari khat khandai spa ni puar ha ka por bo kapten late kapten WS Maulong Ship Star bat di kabinet minister na kiliang jongi de buat mobil do ba Edwin Barat belayak sudah buat SD Nichols Roy ki kabinet minister beden kasih jantia te kumbah pohi kemud ba ini kino dalam jongi ki rambak dalam jongi kasih jantia kemud ba kim simla don ru ka jemu jepatang kendar kuno men peje ka bahak biak jong ka jebre bucini kelas yang menjual itu ka 100% untuk poro bat 100% tak kasih jantia haka light trip bulan Julai kat kena sepak puar ka first district selection committee te ngapadu ke jingmut bat ke jingpu jong ini DSC haka jing lap jong ahi nganang mudur bat rai ni DSC kin peje ka bahak ka miak jong kitu kisam laju kitu ki district bagi jong kantam ini ki kam ki bagi lokal kila batre ngapaktak ki food grade ki third grade entar rego ba pehi nakanika anji nakanika ji pas nakanika DSC ro ji snai ni DSC kelong ba musim lok dewe e ba first preference will be given yakini ki lokal nak to district kato musim lo joni e ka ba aru lalapa katung kanika ayu kelong ba di korjung di DSC ki de banong ki graduate seneng ki non official member kan di korjung ke DSC mereka mud ba kasokar thau kini ki ai mere kapun khendu nuan alam ma mensua bun ki DSC ba ki thun record ki non official member di ki barang pas matric lo ki de ki undergraduate ki la dugja kata hawas kesil sno stoin DSC mensua ro adan ki undergraduate ki yolong ki dekat ke DSC kalau mbak belum mar kompong ya tu ka an basnahi ka sekar Udah pengalap hadir ke kiai awan aja sobat bel dia beli bang syekh sebit dari ngelai tori bawa panjang bawa don paroi warna dia air mat par lah tiru bawa tiru kena batin air jubab halo kini ki kuno ba buat laki ranger steps apa tadi ni ki ba ki rambat ni ki la bakla du isbarai Dua panjang don paroi ini presiden juga arti parti dan semua hal sebab ini.